Ada suara aneh bro. Apa yang di belakang tuh? Bayang Payu. Rasa semua bro. Ternyata ikannya jong. Halo bro, selamat malam sahabat metal. Jumpa lagi bersama saya di channel Sembarang Ikan. Malam ini kita coba menjala ikan. Oke, ikuti terus video saya selanjutnya. Malam ini kita cuma bertiga bro. Ada Bro Dede, Pak Sebi, ada suara burung hantu bro. paling tinggi 1080 720. Kita malam ini pakai teknik jala ikan bro. Nah, jalannya masih baru. Ternyata nyangkut bro. Nyangkut bray. Ada di ana dulu. Kuat. Ada Angkut dulu. kayu. Jong bro. Jungle. Kurang gawian. Ini ikan anak. Ada dapat anak ikan bro. Ikan sepat. Seperti wadahnya lah. Sepat siam. Tusik mana ini kak? Mana tadi? Berapa tuh? Kubur. Di ujung jala ini ku melepas kepergianmu. Ada lagi. Nah, ini ikan misteri yang tidak dapat dijala. Ikan hantu. Ini suara hantunya. Hantu. Ini ngarannya membersihkan, Bersih kolam. Jong lagi bro. Lemparan kedua. Sebelah sini dekat tuh.
Akhirnya gue ragu. Kedakaan ada anak unda gedon. Nah, anak tuh udapnya. Kayu juga. Ada Kecil bro. Ada sepatnya loh. siam. Sepat siam. Lah kerupuk. Pupuyuh ke bawah ke atas. Mana pupuyuh? Misalkan bawah pupuyuh dalam tanah. Tadi lagi habis. Oh, enggak kameranya. Oh, udah jadi. Lemparan ketiga tadi masih jong, cuma dapat ikan kecil bro. Lemparan keempat Ada. nggak tahu. Nah, tuh kenal. Mana? Sudah gugur. Nah. Mana dono? Ini kenalnya nah. Oh, Kenal. strike bro. Mana ikan sepatnya? Halui barang. Ikan sepat. Mana tadi? Kita sebelum hujan kemarin. Bukan menjala manusia. Menjala manusia. Ngirim. Lemparan kelima bro. Kita tunggu apakah berhasil.
kayu. Banyak kayunya. Ular. Ada ular. Malam ini ada ular. Ularnya pada tidur. Dua. Mana? Ini. Center. Di luar. Tuh. Cangkut gitu. Ranting. Pegang bro. Aku turun. Dalamnya. Besar harus ditarik dulu ini. Apa itu? Ya cepat sekali buru-buru. Auto lari. Buru-buru. Apa yang di belakang tuh? Bayang. Oh, kayu. Jong ternyata. Suruh sampel dulu bersih. Terekam. Halo bro, basah semua bro. Ternyata ikannya jong. Udah semua dipindahin, udah siang di sini. Siang nggak? Udah balik. Ini membuka. Jadi kan Sebi bisa kamarin balon pak. nyaman, ini ringan. Lain kayak lama-lama. Kita pindah tempat dulu. Sana nggak? Tadi kan? Mana tadi? Aku turun. Di mana lagi? Yang tadi. Sini. Ayo. Kita mengamankan barang-barang. Enggak, kadang kulit. Ini lah. Kita pindah tempat bro, karena di tempat tadi ikannya kayaknya nggak ada dan banyak ranting-ranting kayu di bawah, susah buat ngelempar jala. Apanya Bang? Tarik lama kau pandir deh. Diedit juga. Senter gugur. Udah. Sangkut. Tuh ada.
Ada bro, 1 ekor bro, ikan sepat, ikan gurame ya bro. Hasil malam ini ya lumayan lah. Pertama semalam nukar. Pertama semalam nukar ya di sini ya ini bang. Iya lah, sudah lah. Ramai. Di sungai ini katanya bro angker sekali. Kemarin teman ada pernah mancing di sini, diganggu sama penunggu di sini. Makanya kita coba malam. Menangkap. Mudahan tidak terjadi apa-apa bro. Kirain menangkap. Di sini ada rumah tua bro. Wah, sepatu main bola. Di dalam. Ini sudah lemparan ke-7. Kita lihat apakah berhasil teman-teman. Rame. Rame. Oh ternyata masih jong teman-teman. Ada di lihat. Ada kan? Kayaknya kalau mataku kada salah. Oh ada bro, ikan kecil. Sembarang ikan metal. Ini bro, ikan. Wah, Jak. ikan daun. Ikan daun. Kembali ke tempat awal. Kita coba bro. Apakah ada cintanya? Apakah ini redang, redang. Kita buka. Ada habis. Oh banyak sekali daunnya bro. Rupanya tidak habis-habis. Tampaknya malam hari ini jong bro. Kita tunggu aja bro. Ini sudah lemparan ke-8. Oh, payung. Ada kawa tuh buka aja. Nah, lari, auto lari. Auto lari.
banyak sekali ranting kayu. Samping cinta. Oke bro, sekian saja video kita malam hari ini, dikarenakan kolamnya memang tidak ada ikannya, jadi kita pulang aja. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Sembarang ikan metal. Oke bro, cuma segini aja hasil tangkapan. Suara apa itu bro? Bro, kita pulang aja bro. Ada suara aneh bro.